Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракансене черетлӗ премьерӑна йыхравлать. Пултарулӑх ушкӑнӗ ыран сцена ҫине «Уйрӑлу каҫӗ» мюзикл кӑларма хатӗрленет. Спектакль пуян декораципе, юрӑ-ташӑпа, актерсен ӗнентерӳллӗ вӑййипе тӗлӗнтерме тивӗҫ. Театрти мӗнпур цехра юлашки хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Реквизиторсем те, ҫӗвӗҫсем те артистсене пулӑшас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сцена чаршав уҫӑлсанах куракансене тыткӑнламалла. Пурте чуна парса ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа артистсене ҫӑмӑл ӗҫлеме пултӑр тесессӗн эпир вӗсем валли ҫакӑн пек спектакльте усӑ курмалли хатӗрсем. Ҫак спектакль тӑрӑх пирӗн нумай шарсем, ачасем, ҫак коляска, чечек ҫыххисем тӑватпӑр. Илемлӗрех тума тӑрӑшатпӑр. Артисчӗсене вылянӑ чухне кӑмӑллӑ пултӑр тетпӗр. Репетицинче ирхине те каҫхине те пӗр спектакль тухичченех пӑхмасӑр пӗлетпӗр. Мюзикла валли тӑхӑрвунӑ ытла тум ҫӗленӗ. Пӗтӗмпех паянхи куна тивӗҫтерекеннисем. Вӗсем тӗсӗпе те, фасонӗпе те питӗ расна. Калӑпӑр, пӗр номерте унта ташлаҫҫӗ тӳрех вӑтӑрӑн. Тепӗр номере тумланаҫҫӗ артистсем спектакль вӑхӑтӗнче нумайӑшӗ тӑхӑр хутчен тумӗсене улӑштараҫҫӗ. Ну, мюзикл текен жанрӗ ҫавӑн пек вӑл. Валерий Яковлев мюзиклӑн режиссерӗ кӑна мар, авторӗ те, художникӗ те. Вера Панован «Проводы белых ночей» мелодрамине тӗпе хурса ӗҫленӗ вӑл. Ҫичӗ сыпӑкне хӑй хушса ҫырнӑ. Спектакль паянхи пурнӑҫа сӑнлать. Пӗтӗмпех театр умӗнче Хӗрлӗ тӳремре пулса иртет. 19 ҫулхи Нина Валерӑпа паллашать те ӑна юратса пӑрахать. Анчах та каччӑшӑн ку самантлӑх йӑпану кӑна пулнӑ иккен. Темле пулсан та ырри усала ҫӗнтеретех. Спектакль юрӑ-ташӑпа пуян. Пирӗн жанр мар вӑл, Америкӑран килнӗ жанр. Анчах та мӗн, паянхи меслетпе унта эстрада меслечӗпе веҫ кӗввисем, ташшисем питӗ нумай, кӗввисем нумай. Кӗввисем чӑваш юррисене паянлатса, кӑштах урӑхлатса ӗнтӗ тунӑ. Урӑхлатса та мар-ха, паянхи ритмпа тунӑ. Унта Геннадий Воробьевӑн юрри те пур, Хирбюн те пур. Ну, калӑпӑр, ҫав тери хӑй вӑхӑтӗнче юратнӑ юрӑ хурлӑхан, чуна пырса тивекен хурлӑхан. Ҫӗршывшӑн йывӑр тапхӑрта та театр куракана савӑнӑҫ кӳме тивӗҫ, тесе шутлаҫҫӗ артистсем. Мюзикл пурин кӑмӑлне те ҫӗклессе шанаҫҫӗ. Ыран 18 сехетте 30 минутра театрта кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова, Леонид Петров.